доҕоттор, барыгытыгар үтүө киэһэ буолуохтун, барыгытыгар киэһэҕит минньигэс буоллун, а, ситиһиилээх буоллун, ха-ха, туох ситиһиитэ кэлэр эбит оҕолор киэһэлик утуйаарыдан чэ буоллун. Син биир ситиһиилээх буоллун, ким эрэ танка оонньуура буолуо, ким эрэ тугу эрэ оонньуура буолуо, ким эрэ CSGO, ким эрэ PUBG, ким эрэ туох эрэ туох эрэ хаппыт и так далее. Ол иһин барыгытыгар ситиһиилээх киэһэни билигин даҕаны утуйбакка ытар дьоннорго а Зохан Зохан хаһан даҕаны утуйбат кини утуйбатаҕына кини утуйбатаҕа 7262 күн буолла онуоха дылы кини утуйа илик күн баччааҥылы туо дьахайда Үтүө киһиннэн барыгытыгар всем привет. Вот. Короче, как, э, как вы все знаете, Зохан э, хайыктаах Assassin's Creed ааспыкка оонньооппут. Онтукабыт буоллаҕына туох буолаабыта? Туох диэн тиэххэби? Туох диэн албынныаххаби? М? Туох диэххэби? Туох да диэ хуохха наада дуу? Ааска оонньооппут, короче, зугум хойутуу сылдьар буолаабыта. Бэйэм ити настройкабар тупигин ааспын. Ити абааһы ютубун көрөммүн тугу эрэ настройкатын сыыһа баттааспын хайааспын. Ол иһин, ол иһин буоллаҕына ол стримы бу иккис прохождение буолбакка үһүс буолуохта этэ. Ол онтукам соттор ээспитим. Это было некачественно, это было унизительно, это было стыдоба, это было не наш уровень. Ол иһин пр стримы ламмыт удалить. Точно вы хотите удалить? Господин Зохан, Конечно, удалите этот гребаный стрим. Диэбитим, хоттара эспиттэрэ. Паҥ! Вот. Ол иһин, ол иһин, короче, бүгүн киэһэ үчүгэйдик ынньанар курдук ньиэрбинэйдээбэккэ тааҥка им буолбатах. Хотя билбэппин отон хотя бы би балтараа чаас, икки чаас оонньоон бараммыт утуктаабатахпына баар кыратык тааҥкаҕа киирэн ааһыахпыт, ыалдьыттаан ааһыахпыт. Билигин кылааннарбыт буоллаҕына сүрдээҕин диэн туохтуу сылдьаллар үһү. Туох диэн буолларый? Эмиэ туох диэн быныххабый? Туохтуу дьалларый? Туохтуур эһэ дьаллар? Тохтоотуннар даҕаны. Быйыл оттон хойутаабыттар. Хойутаама дьаллар үһү. Тугу эрэ гыммыттар. Киһи тиийбэтэх үһү. А, туохха? Во-во-во. А, ГК. Укреп, накреп, а, лакреп, а, симокреп, симтокреп. Ча, короче, креп крепкие парни там, короче. То ли укреп, то ли наскреп, то, то наскребли или что-то такое. Короче, киһилэрэ тиийбэтэх. Но я стример, онон тем более мин эрдэттэн уже маарын эбиэттэн тугун таһаарар ээспитим стримныыбын диэн. Вот. А так тоҕо хойутаатыбытын диэтэххин ити кэргэммин ылан кэллим. Онно манна үүрэртибит. Хойутааллым ол иһин. Прошу меня понять и простить. Так, Assassin's Creed Odyssey диэн оонньуу. Билбэт дьоннорго буоллаҕына хаабылыһыылаах, ото көргө курдук, короче, куруту оонньуу. Атах ыынньах, атах ыттаах киһи туһунан оонньуу. Уумматтар, тараамматтар, өлөр-сөллөр бүттэ. Барыта хараара албыт дьоннор, барыта күн быһыта иһиэ сиэн кэбиспит дьоннор тустарынан номох диэххэ һэ. Чэ уонна халыгыраан бүтүөххэ. Ааспыкка буоллаҕына акула өлөрбүппүт уопсайынан көрүй икки чаас уҥалтар мүнтэ оонньообут эбиппин. Аны уолтар гитаралылар ин. Şu уолтар иппит тухайны. Аббаа дьоннор эппитте. Мин курдук уолтар эбит. Ити мин курдук оонньууллар. Аробуна. Өссө 400 сыл оонньоотохторуна мин уровеньмар тиийэллэр эбит. Так, что это за свисток? У свистка есть два применения. Нажмите X, чтобы привлечь внимание противников. Угу. А, блин, он диэбит курдук. Удерживайте М, чтобы начать медитацию и быстро сменить время суток. М-м. Время суток түүнүн канада ведь. Пираты и разбойники нападут на вас, как только заметят. Эп. Эй, биитин кимнээх эрэ короче бултаһа дьалларыта. Акула өлөрбүтүм. На глазах у всех ааспыкка уол кылаат ылбытым. Хайа эрэ дьоннор ыал буолаары сылдьабыт, хыбайбалаары сылдьабыт. Онтукабытыгар. Хаччы тиийбэт ожерелье наада диэбиттэрэ. Уонна онно тугу гыммытым. Акула өлөрбүтүм. А что? Убейте Талоса. Найдите Талоса на карте. Вы можете избегать или преследовать его. Уровень вашей цели на 2 выше вашего. А, тохто. Биһи киһибитин хайыннарыахпытын наада бу. Так. Еще көстө туруо да онньо? Нормально быһалахпыт да? Ага. Биһи бу бэһис уруйун буолукпут наада. Оччону бу баллар кэтиэхпин баарым мин. Бүгүн эбэһээт бэһис буолуктаахпыт. Эбэһээт эбэһээт. Буолбатахпына Буолбатахпына буолбаппын. Тата отон бу маны тоҕо эппэккин? Буо. Бу үһүс дии. Көрүөххэ эрэ. Бу маннык бу. Муостуһу үөртэрээпкэни кэтэһэддьэр бу. Муостуһу үөртэрээпкэ. Заметьте. Мин ластыбытым өссө бу. Дьиэбиттэн кэлэн ылбыта маары. Киэһэ сиримниир буоллаххына хотя бы муостуһу үөртэрээпкэҕин уларыс миэхэ. Оччоҕуна биирдэ эрэ стримниэххин сөп диэбитэ. Сөп, хорошо диэбитим. Уонна бу улассыбытым. Онтон бу, оказывается, таҥастаа эбит. Э, таҥас буолуо. Хим бии ол тэрээпкэм кэппит, уонна үрдүгэр туора кэттэ бу. Туох эбитэ буолла, что за мода такая у них? Это надо спрашивать у них. Биһи ону билбэппит. Биһи проблема буолбатах. Так, бу маны кэтэһэджэрин игин. Оту бу тугуй? Адаха Бу короче булчут иин диэбит курдук быһыылаах. Бу эмиэ. Бу киһибин эргиппэтим куһаан байбыт да. Хана, тохто, тохто, тохто! Ыксаама эрэ. Хана охсуһа бараары ыксаадык. Бу! Баларин кэтих маарым бу бэһис. Икки уровень поднимайдыхпыт надо. Аҕыйах задан аппыт. Фобос диэн аттаахпыт. Фобос не только быстрый и ловкий скакун, хорошо справляющийся с короткими, с короткими дистанциями, но и отличный спутник. Кана? Эс. Бу маннык барды уже. Биһиэм маннык этэ Хата бу кэллэги. Бу. Муха сок соко сокотуха диэн да. Бу бу. Атым көрдөрбөттөр бит. Бу киһини тоҕо көрдөрөллөрүй? Бурдукту, бурдукту. Бу типа, короче, единорог образ... образенской. А это? А это что? Что за говно? Короче, хахсырга курдук. Хахсырга буолуохха сөп. Или единорог буолуохха сөп. Или ат буолуохха сөп. Сахата. Чо буоллун? Хоменнан маннык иин гыныхха, единорог гыныхха. Лукпут буоллаҕына бэһэстэн биирдэр ылабыт. Ту а это что да? Туй бу? Бездонное озеро. М-м-м. Что озеро, например, ты найдешь меня, туора хаппыт. Эмэһэтэ дэлби хытыйбыт диэбит курдук. Факеллаахпыт. Потерянный ключ. Сиикэ эт баар. Танха Red Dead Redemption курдук астаммата боло. Ча примерно өйдөөтүбүт. Гынан мин өйдөөбөтүм диэн мин тугун сылдьабыный, бу тугу буккулла сылдьар киһибиний. Туох муммук киһилээхпиний. Что за человек мунарский? Найдите острокон. А, малын бытым ага. Азадан тохто биһи уровень хайыннарбытыгар. Бүгүн хитикимини хитикими хайыхпын баарыбын, көрсүөхпүн баарыбын. Тоқтар, маны настройкабын уларытыам эрэ. Тоҕо саҥам бээбэр иһиллэрий? Прибивает меня. Ненавижу свой голос. Индиби курдук. Во, маны булуктаах. Раз, раз, раз. Бу бээбэр иһиллибэт. Эйиэхэ иһиллэр да аҥам. Э, тоқтар, чааппын ааҕыам эрэ. Добрый вечер диэбит. Евгений Еремеев. Жека Дороба. Галина Степанова добрый диэбит. Ага. Я очень добрый. Самый добрый человек мира. Ты самый добрый человек диэбит, э? Бабан дороба диэбит, бабан дороба, Алексей. Бүттэ да диэбиттэр, үтүө киһинэн бүттэ да диэн хаҥа оонньооннор эбиттэр. Наступление үөһэ наступление буола турар этэ. Хорошо, дороба миигин сирбиттэрэ диэбит Юрий Данилов. А, хирбит буолуохтарын сөп, аха. Кланнар, понятно. Петр Полтонов дороба, дороба хайа гладиатордаан эрэҕин дуо? Эх, ты явный буолла дии. Көстөр хайа бу киһин ырбыкка дылы дии. Киһиҥ ырбыкка дылы дии. Бу киһим да. Дорообо, ээ, сосин эбит тус. Способностаргын сайыннар. Шоу стрим хаһан буолар диэбит. Билбэтим. Тохтор способностаргын хайыннар диэбиттэр дии А где у меня способ... А, А хайыннарбытым ээ маннык. Көр бу. На барки бар ябанай ман тугуна жаан диэбит курдук. Бу маны ылыахтаах этибит тохтор. Аха, хайыннарбыппыт. Маны ылбыппыт. Короче, көрүнэр бу. Отравляющие удары. Короче, маннык бу боска ин надо было диэн. Короче, отрава. Оны бу. Төбөтүн кайыр. На! Сырэдэ бөһөтүөн диэбит курдук. Уонна поддержкалааҥҥыт донаттыы ытаарын. Донат ыыппат дьоҥҥо на барки тоҕо донат ыыппаккын диэн инниктэ Ой да, бу наабыга эбэһээт ылыахпыт. Ээ бар сырэдэ бөһөтүөн тугу тэллээн тураҕын диэмэ. Аа бараҥы сааккын күт ябанай. Любой тугу этиэххэ. Да бу тоҕо икки нормально уйбаккын а диэбиккин. Ити бар. Донат кэллэ. Something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Донат кэллэ сразу. храпыт. Алексиос Вальхала он не орбуканне. Так, а кровна. Тохтор, ааҕыам эрэ. Диктан, аны мин донаппын тугум уол донатын ссылкатын да таһаарбакка сылдьар. О, сатана. Аны аһара таһаара эстим. Тугуннум? Нет, нет! Тур гынным ээ. Эхо. Тугумадык, кыратык кэтэһэн эрэ кып-кыратык. Минуточку, минуточку внимания. 20-секундная А, киллэ. Сразу. Так, Кроуна биимэҕитта. Красавчик! Ты супермен! От души душевно в душу. Киирбэтэх ырааппыт Алексеев уол Вальхалла оонньоор бу кэннэ. Конечно, конечно. Ото бу маны интэриэһиргээтэхтэринэ көрүөхпүт. Если людям интересно, конечно. А так, а, хоррор бытым. Хасын, может быть, в хоррор будем. Там посмотрим. Атын дуу, послезавтра дуу, хайдах туххайны бу медуза бөҕөтө. Мин мантан дары куотуохпун наада бат, короче. Тааны мин киһим мунна... Ага, понятно. Маннык гынар эппит. Умсар, умсан көрдөрөр. Хаддар умсар этэ. Э, бу кэл, тохто. Хайа, умсуй. Хайыгын ити? Тута хаддар умсар этиме. Хана, көрдөрүн. Кустума. Көр бу дьоннор эрэ көрдүлэр диэн эмиэ умсубап буолаалла. Хайыгын ити? Умус тако. Ыараама. Ээ, умсан абыраама. Умсаргын көрөөрүбүт. Далла этиэн. Киһи небетиэ киирэ. Ана баҕалар иин хаҥараллар. Ок, буол тэбэнэр иин үчү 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 уола. Чакытаат ноко. Дьигичаан диэн хымыйа. Дьигичаан аймаҕа быһыылаах явно. Дьигичаан дуу, чуручаан дуу аймаҕа буолуохтаах. Или дьигичаан, или чуручаан. Бу мантан ыстыныктаабит түөт дьигинэ. Ыстанаары бэлэм олору көрүнөр ол. Ол кыыһырбыт. Ким диэтигит? Алексеев диэн да. Киһибит ааттаах эбит да. Чэ түс. Ап аппытын ыҥыры. Ох, хана нука. Түннөргө тэһэстыбытты. Онтон оттахына өлбөккүммүт да? Бу. Мен маны билихма. Киһибит атах хыынньа хадьарду сан э ох сандалиялаа эбит туора ча. Манньаабай крутой туора тэриллэ. Дорообо, бар киэ бар туора. Отой не бэдди дьабын. Эптэ. Так. Биһиэхэ задание надо. Түргэнник стекло булуохпун надо. Сбор долгов. Аа, хаччыта хайаа диэбиттэрэ дии. Аха, отслежкалаатым. Дьээрэ. Бас, бас, бас! Вышиваем деньги. Тоҕо туора кыста сылдьарыйда. Кофеин тохпотоҕум бытты. Хайдалаабаларыҥ, норуоттар хайдаххытый бу? Куоскаҕыт улахан баҕайы эбит бу. Туох дьикти баа куоскалааххытый? Ханнык боруоданый? Хоххано. Укук-кук-кук. Шанстаһал уралла көрүнэр оны. Да бэһэминин үшөө баатык таптаас битиме. Э таттан мине мээхкэннээхпин дигини билээн да мээхкэммэр кэпсээбэтэнигин бэһэҥҥинин А то дьонно көрдөхтөрүнэн зохан иин көрдөҕүнэ той төбөбүтүн быаттыыр буолуохтаах. Ону билэҕин да? Зохаҥҥа тайаххаан. Мин киниэхэ короче тут барынар манна кумуну кусуну купсүүлэһэ дьаатта. Бармантан! Ньукуус! Сырын! Нэмээхиҥҥэр тиийэҕим отой. Обаа кыыһайдат. Э тохто тохто. Тугар зохаҥҥа диэн хибигинэйдэ. Хөбүлээппин кэннибиттэн хибигинэйэллэр. Ол иһитэ өлөрүөхтээтим. Хыт манна. Утуй. Ут! Көрдөҕүн. Тугара кэннибиттэ үөҕүстэ ити куһааны хаҥарды иһиттим ээ. Ити зохан бля диэн иһэн тугар диэти уонна дальше истибэтим ол иһин. Ада тулуйбатым. Ньиэрбэм кычкалынна. Ньиэрбэм буста. Ты занят, Алексей? Киһи стримне олорор кини миигин үөхсэ сатыыр ити чүөчэ. Бу ытым ындыс. Оннук бытты украсть марди. Э э шутка хайдах буолла. А, украсть маны этэр. Ыты уоробун диэм. Чахамиалаама. Рад видеть. Кэлэр манна Продать. Мен маны ылаҕын да бу. Мана тыылаарый. Аха, драхма. Хаччыбыт аата драхма диэн. Биири албыт ааттаах. Так, бу маны мы попробуем. Грубый посох. А, продать все на того. Так. Купить. Уккайна, чё баха була бар эбит. Та скорее всего пока хаччыбытын бараабаппыт. Бу төһөлөөхтөрүй гыналара. А, 208. 731. Тота. Хаччым бараабаппын мин. Тур нормально. Something strange in your neighborhood. Так, где этот продавец? Мелкий гриб. А, бу турар эбит. Кытаат это стримная. Тохтара? Кытаат туох диэтэ Женя? А, махтал Женя. Хаддара көмө. Махтал Женя. Диэтим туох диэтим да. Жаабы көмө. Махтал Женя. Көмө. Э, форточка маңас туру. Өлейін даҕаны. Тохта билин форточка алынар. Акаарбат бөтүктүү олорукпут өлүһүн тоҕону. Махтал Женя диэтим дьаҕардар. Лайкытын баттаан дии олор батах киһи курдук түннүкпүн хаптым. Ол иһин даҕаны туох эрэ үрэр маарыҥҥыттан. Кытаат этэҥҥэ стримна диэбит. Махтал. Улахан. Thank you very much. Тохтор мин. Тохпун таһара хемер чааппын. Мгм. Лайктаан иһин подпи... Э, лайкытын баттааннар бадаҕан кыдьыктаан. Лайк Лайктаабытым диэбиттэр, өйбөр киллэрбэтэхчэ, чааһым бу истоки 2 аспытым, Вальхалла оонньоон иһэн хаалларан кэбиспитим, пока диэбит. Аха. Алексей аха аннараа чүөчэтэ Кассандра диэн этэ. Аннараа чүөчэтэ Кассандра диэн этэ. Чүөчэлээх төсө бу киһибит. Циклоп маншоттуур сэрэн. Аха. Циклоп туһунан пока кэпсээмэн. Циклобук Мин көрө да иликпин. Туох дьахайдаах киһитэ эбит буолла. Здравствуй, Дурис. Здорово, Дурис. Дела идут в гору. Ана хаччын Скажи үчүгэй баран Маркосу, эрэр. чтобы он приходил за деньгами сам. А? Айка ну-ка. Я уже здесь. Слушай, я просрочил выплату. Теперь Маркос требует от меня двойную сумму. У меня столько нет. Ох ты гребаный ублюдок, а. Значит, не надо было брать деньги в долг. Ты прав, двойная сумма это чересчур. Ты должен Это был когда есть подумать об этом, киломарыңа да когда брал төлөмөрүң анда ебаный. Но моя семья... Это тон ылбын инди. деньги. Билбэппин Я на. зол. И ты заплатишь. Сам знаешь. Вопрос в том, что пострадает первым. Ты или твой товар? Аджат Скажи түҥнэр тэп. Маркосу, что я заплатил сполна. Я не склонюсь перед наемником или перед глупцом, что рискнул занять деньги у циклопа. У циклопа? Вот как он купил виноградник. Слушай, я знаю, Маркос тебя спас. Забрал с улицы. когда Маркос ты был тен а бигэ төрөөбүт убайа. Но Быһылаах. пойми, он сошел Это с быһылааты. ума. Пагай. Так, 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 так. Э, хаччыбытын ламмаммарабыт Или хымена. Ладно, ладно, мен бардым. Этэҥҥэ диэп буоллахпыт. Тохто. Маркос, короче, хаччыны хайдах этэй? Короче, Маркос эппитэ бу... Бу, короче, бу кадр, бу Маркос киһибин, короче, хайаабыт кинул на деньги. Чиси, мани, деньги, бабосики. Қайда жетек қайби? А, доллар, доллар. Короче, қачылбыт. Аны мантыкабыт драхма диэн. Уонна, короче, қаччытын бербекке ажар. Оны биһи ыламман барып. Адақ. Малака. Малака. Ты Хаччыгын всё надо. равно Төлөһүн би должен төлүөххүн видеть. надо, ебаный. Смирись. Эс, Циклоп гони схватит надо, тебя мен, короче, И убьет вас циклоп обоих. эйигин өлөрө хепта. Пай, очоҕуна? Что? Доктор, возможно, погром в лавке Дуриса убедить его заплатить. А, -а, -а убить Дуриса никогда не поздно. Так, өлөрөбүт ту, э, тохто бастаан жытык болду. Тохто, хаддар тебер тебет кийбит. Хоккан хаддок болду. Майока. Ладно, заплачу, хватит. Хе-хе. Ладно. Деньги твои. Мэ, мэ, ёбаный. Барке бар. Приятно иметь с тобой дело. Донатың иһин мактал. Забудь мое имя. Ганигыныма. Не хочу, Күүскүнэн чтобы ылын хэпте. циклоп Уонна барсы потребовал от уонна меня кэлкэлэҥин вернуть көрө. ваш долг. Барке бар. Кими барке бар. Дигна. Это кими кими миги текестен да? Изыди, дитя! Абдай! Абдай! Горю! Пожар, э, пожарниктер уктабыты. Тохто хүр түгүдик түгү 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 түгү. Тупой. Херниноко. Умай жер кийинида. Киһи таҥыннара хатыгыдьар бу киһи таҥаһын умата хатыгыдьар. Мосту хуйаттар әпкебин. Умата хатыгыдьар. Бу ваша абсолютно ваша тугудан надибаттар. Бул як хеп. Бул як киһи өлөтөр. Хеп киһини өлөрдүм. Бу дьоннор обыденны, короче. А, хааллы. Ерунда. И не такое мы видали. Онун буолбатах. Уонна билигин бу киһи холбура дьиэтигэр киирэр. Ыннараа киһи дьиэтигэр киирэн баран хайа оҕоннааххын бэйэбит оҕоллор оо блин арыына кыртахпытына биир Зохан диэн киһи короче биир киһини атыыһыта өлөрөөстө. Ким диэнтэй? Аата даҕаны ким эрэ атыыһыта өлөрөөстө. Ол ону өлөр өлөрдө, онтон дьэ өлөрөн маан атыыһыта өлөрдө де. Да да атыыһыта өлөрдө. Онтон онтон тохтоо иһитинэн бүппэтэ. Ол атыыһыта өлөрөн маан бээтин ылан уотта эстэйин диэбит курдук. Холор биһиэхэ ынырык улахан туох буолла, шоковай хонуҥ буолла дии. Онто бу дьоннор атыны кэпсэтэ турбут. Хайа туоҕуннааххын? Ээ, уох. Онон суох. Туох да онон суох. Хонуннара уох. Обыденно. Инник дьоннор. Короче, дьаабы дьон. Доктор? Это что такое? Оп. Доска объявлений. Биир да биллэрии суох. Продаю машину инде суох. Требуется менеджер организации инде курдук биллэрии суох. Ханна бу ханна бар наада ки. Твое время Кану! на исходе. Скоро циклоп придет за тобой. Ему нужны деньги. Кимгинин? А Чё можно такое? мне отсрочку? Аа, туттар дии хата Циклоп кин раздавит тебя соттун. сразу, как вернется на кефалинию. Если ты Что не было понял, ты? Ну уже грубить ни к чему. Ты не можешь прятаться за своим чудо-мистием вечно. Он убьет тебя, его и мелкую девчонку тоже. Понял, конечно, я найду деньги. Славно. Иначе циклоп скормит тебя своим козом. А, Алексиос, судя Мгм. по твоей улыбке, Дурис отдал тебе драхмы. Улыбки? Я узнал, где ты взял деньги на виноградник. Ты что, совсем с ума сошел? Мы можем вернуть деньги, правда? Уверен, можем. Так, уверен, да? Ну, не знаю. Чего кэлэн барда? Тохто, эти уол хысыаппын мин. Ту биги төрөбүт быраатым ду, байым ду, туум ду. Балтым ду. Тохто, мы вернем деньги дебит ту? Это невозможно дебит ту. Невозможно деп на хорен. Дал глупое Кырдык- обещание, Маркос. Кыпка ты Невыполнимое. Но ведь ты непобедим. А, короче. Возможно, но ты нет. Во! Ах, эх, были Э, времена. тэйин Зохан, Помнишь? Зохан здесь, всем Простая конец, жизнь. диэн этэллэр. У меня Это было де, дьоннор. всё, а у тебя Онтон тугамарын, одинокого мөлтөх ничего. баакэбиккиммыты. Я подарил Тугу тебе мир, чоҕуна миниин, открыл для тебя иитэн хордоммутум даҕаны кефалинию. эйигин элбэхтэ быраабытым дии. О, хайа тугур тохтор? Кассандра! Ок. Хабиб. Бар, кыс! Я пасма. Хайна. Ого. 300 спартанцев. Сүүрнөкө. Паҕай хэниэбит эдэ 6 метр хүддэ уонна хэниэтэ бүттэ. Аасмалаата. Айуу айа, үйбэппин уонна. Кэбис. Буччайда. Хайна тугуйда ити? Хараабыл диэн ити аата. Луокка диэн. Бу ини төҕөн үт үт ёбаный. Куот уонна. Плыви. Чок чему хайаата ити аата. Кимтен эрэ үйдэ? О, хайна. А, ничто меня не возьмет! Зевс, ты никак меня не возьмешь! Я зокон! Диэбит. Па. Хой. Тыыбыт эрэ туохпут эрэ. Балыкпыт туох. Балыктаатын аатар. О, щёкел. Ээ, бу киһи ииттэрбит эбит. Ити киһи иитэрбит Маркус. Хайа блядь, тугун ыһдьааны манна? Хайы ыдьаан? Хе-хе. Аны хөрдин дука? Хэти өлүү ыдьаанна. Может, договоримся? Короче, маннык на. Миэхэ биир лайк биэрэҕин. Оччоҕуна, А ты пару раз поможешь оччоҕуна мне. миэхэ Все выигрыши. подпискаланаҕын. Это лучше. Уонна нормально аһыккын сөп. А? Сүбүтэ. Подумай. Токуйдан ебаный. Стой! Э, тоқтор. Кел, кел. Тутуо тааргынааны. Текел бардыбыт. Подпискалным. Ничего, ничего. Диэплэр буолар. Кефалини. Чэ-чэ. Ну и Баар да. это оннук. Без Ити меня бар ты да был төллөтөбүн никем. Мин хуоҕум эбит уолларан канал да уох буолута. Эпта. Ябана. Мин эйигин каналгын хайыннарбытым. Ол иһин эмиэ мактаныктаахын. Чэ, ладно, ладно, он туоттаах. Анатаалын ону. Защищать тебя. Меня убьют. Кассандра точка кис точка персонаж точка онюга точка кирг точка точка так точка Чем тей сразить? точка ратын Ржавым точка копьем? пс точка Сломанным блт луком? точка тупи Вот точка ты гнн где. точка От меня рр не точка ол скрыться, точка прячась в ин храме, точка Маркус. через точка точка. Друзила, я только тебя вспомнил. Доктор, элбэх па точка, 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 точка. Так, а, Кассандра иккис персонаж оонньуута. А, Кровна улахан махтал а, за донат. Кассандра иккис персонаж оонньууга киирэргэ. А, бастаан создавает. Кыдьыктааны кыыһы уонна уолу талларыллар өйдөөтүм. А так төһөр аттың пыс тупигынан эрэр ол иһин через точки. М, А, понятно. Отон ырааппатым икки эрэ чаас оонньооппут бу. Аңа иккис стрим. Это үһүс стрим бу. Вот. Так, Жара. Правда? Тугар Мне кэпсэттилэр бу. нужна древесина. Новые луки покорят весь остров. Но Друзилла. я не могу справиться с разбойниками. Куидзилла, что мешают Годзилла диэн поставкам. мулукун хитерэ Друзилла. Конечно, не можешь. Годзилла Я диэн как раз ааккынларыт сводил бараҥын своего хэптэ. друга Манна Алексея Друзилла в индиан курс ааттар дела. мин баапчы Он уже убастаабаппын. придумал, как тебе Онон помочь. ааккынларыт. Ону биһи туох диэбити? Так и Ата есть. Кинг-Конг. Всегда Кинг-Конг эми Что я шөбүтэ. тебе говорю? Годзилла, Годзилла диэ. Можешь положиться Друзилла диэн на буолума. Эптэ. Без разницы. Да С ладно. разбойниками Ааппынлартын нужно буоллаа дии. покончить. Мин манна Срочно. паспор инде уох манна. Чудная мысль. Ой диэбит ону А биһи. мне, Чэ, э, пора чэ мин бардым спешить хаахты домой. бардым. Алексиус, Туалеттен я кумаахыталаарын маҕаҥҥа сылдьар буоллаххытына мин хаахты бардым бараммын ойуурга. Сэбирдэҕинэн даҕаны хоттуоҕун оттон тугун эмиэ туалетнай бумаахыты. Оннук ээ, Обычно хэпкэ я даҕан. плачу Тугун эмиэ восемь. ити обычно мин Но эмиэ это дело хэбирдэҕинэ ползет как хоттобун. улитка. Оттон кини туалетнай Идем бумага за диирдэ мной. тугу этэр эбит буоллар. Я стану богатой, как крёс. Чэ бар кэ бар. Настолько хороши. Инник билбэтэх киһи. Идет война. Афининам Так, нужны короче, тугар кэпсэттилэр. Проследуйте за Друзиллой в ее мастерскую, за И Годзиллой. все в выигрыше, ну да. Так, а, Годзилла. Не надоело подбирать крошки? На этой войне можно разбогатеть. А Ойко. еще я слышала, ты спартанец. Это было давно. Ныр күләхти бирде. Наһаа манны күйбэт. Көр, бу өйдөөн көрүҥҥүтэ хат бирде. Давай Хоппана. сюда. Держи, как новенький. Лук Оккана. достойный самого Геракла. Дьэ манан туттар Попробуй. буолуонна. Дьэ охса диэн бу. Стреляй по Ытан этим мишеням. ол ыаллар көрөн да ону ытыгылаа чөйдүк. Э, көрөн буолла дии. Ха-ха-ха! Бам! Көр бу прямо в яблоко. Хатыгытта инник хатаан таҕат уох бытты. Уох, конечно. Хаба! Сбор долгов, задание выпад 900 единиц опыта. Есть төрдүс боллубут. Өссө биир уровень онно киибит таҥныхпыт. Хана быылыйын таккар ди даже. Ну лан эмэһэҕэ э сука тохто тохто бүт уоскуй хады буолла маамабыт кэриэтэ маамата им быһалаахпыт туохту хону Годзилла иппитигэ дьик Друзилла Друзилла Годзилла көрүнэр бу масчыта диэн бу А биһиги кыттарбыт ини бараҥҥын бу маннык үлэлээ диэтэхтэн эс бүтэр акаарыгын да. Маникюрум адьаныа тугум эрэ педикюрум маникюрум бу. Былыргы кыргыттар бу. Бу маннык үлэлээн. Атах атахпын сэрэн. Бар! Киһи атаҕын. Хотя тохтоо эрэ. Атаҕым тыҥыраҕа уһаабыт курдук. Маны кыратык кэрэн эҥин. Атаҕым тыҥыраҕын хайаа эрэ. Үчүгэйдик. Эрэн. Буо. Тыҥырахпын, тарбахпын саайааххаан Боо-боо-боо, көрөн эрэ бу. Бу былыр маннык туохтууллар. Педикюр диэн тубу буолар да туох диэди били тыҥырахтарын. Бу атахпын үчүгэйдик кэринэ хэринэн Годзилла хэрэн буо инник хотон биэр атахпын. Чөй да. Атаҕын хыттаах баҕайы Буоллун тулуй. Хуунуоҕум астын өйүн. Бириэмэ буллахпына. Хэрэн диибин атахпын. Боо, аны бу биир атахпын. Хэп буолуом бу биир атаҕым тыҥыраҕа үчүгэй буолла. Аны мантыка Чэ! Сүрэҕэлдьээмэ! Хайнако! Годзилла! Илиитин сыттыы турарды. Фы, зараза, бу или... Илиим барта эн атаҕын сыта буолла. Фы, нырык куһаҕаттаах дии. Фы, пахайбын да, пахайбын. Дьаабы. Чэ, давай. Ма, буо, маннык. Да, молодец, махтал. Үчүгэй баатык. Илиигин суунаар, ити илииҥ барыта атаҕым сыта буолла буолла. Так. Кук-кук-кук. Давай. Доктор, ну-ка. Эй, способность! Способность быть! Били крутой способность быть. Очки от способностей. Э, барки бар, ябанай! Уманы ылыахха все-таки. Аддарым маастааҥыттан. Лайк маттатын да я посмат. Ада балдежный матык. Тук. Тутук. Тук. Будааны үчүй батыктар. Мин киһибин хайдах кымык киһи. Мм. Бу град стрелами үчүй. Э, таманлыкка. Хадда бір бекілеппін жестко. Қай ылбатынды? Қай егіні? Тупой. Қада лыбыны? Освоить. Во. Ха-ха. Тоқтар, маны иккис күнекка, типа. Э, балар маны күні выстрел хищника. А, бу, бу типа пассивная ведь? Адахту, а то бутоҕо нажмите 2, удерживайте тың и 1. Ага. Ага. Тотар? Онно один. Хатаммата? Давай, давай. Тотар бу киһини эмэһэтэ бэн көрүөххэ. Түс ноко. Түс диибин. Тихо. Тохтот түс. О, қана. Қана. Э, пакке бар хапта. Пағай, оны бітті да. Жара, атыра, атырава. Хопа! Хоп, хоп, хопа, хоп, хоп, хип, хоп, рип, хоп. Көрүнэ. Апа! Хану туу жестко киитэй. Э, охна, хаддарына кыайыы курдук мына. Атыраавам үллиир кери. Үчүгэй да. Айка, бүтті, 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 шуткалатым дии. Хадда буолла. Хоп. Мгм. Мм. Көргін ықпын Ото лугум кидиктаны. Тоқта, тоқта! Тайм-аут! Тайм-аут! Тоқта, лукпут. Лукпун қадалыбыны. Лугунун тэһитэ тыалаан биэриэххэ бу. Харахха, таас харахха. Ону лукпу қадалыбыны? Блин. Взять лук, созданный Друзилой, лучше оружие... Но как взять? Лук как взять? Тупой ты... Баррата. Мэ! Э, пакай. Тохто, тохто. Бүттэ уоскуй. Аппын! Аба, аппын өлөрдө! Ах ты, грю! Эй, эти вас, зря. Эй, это кто өллүм ди? Аппын өлөрдө, уонна миигин эмиэ өлөрдө. Был пацан и нету пацана. Так, тохтоо чааппын аах суохха. Так, туох диэн баар этэй, ханна баарый? ГК тоҕо стримнаабатыҥ? А, ГК таска туох онно контент. Хо, онно атын күҥҥэ үчүгэйдик кланнарбын кэстэн оҥоруом. А, здорово, Зоханский футбол зритель, 28 лайк, мощно диэбит. Махтал. А, кстати, лайкытын баттаан дорообо честь стримы. Циклоп жесткай, саҥа кэлбит, ай, маны көрбүтүм. А, алҕас атак точкалар иһин, дорообо Зохан, ата, алҕас атак точкалар, эй, ерунда бу. Дьэ, маннык оонньоотоххо өр бүтэр иһиккин батта, сюжеткин диэбиттэр. А, Морзе азбукатындан аттаатылар дуу дии санаатым. Чэсэп мин куоттум, сатаан көрбөт да оонньуум. Аа, хайда, тохто, тохто! Кот ну-ка! Кот сразу! Айка! Вы атахпын! Та-та-та, коттубут! Кем она? Давай. Коттубут! Бар ёбаный! Түгете! Канак тугунаны! Батыһыдьар киитэ диёкка. Маньяк быһылаахта. Биирэ куотар күннээппит ещё эбитэ. Мин тохтоото. Били кыраалар ыраах ыппыраахтан били хайарда хайда чумо чумо диэн мааммыт бараалабыт. Бүтті алды. Тохто аппытын ыҥырык бэбит аттаат бит. Крутой единорог бу ханна баарый? Ти хайаларын ыраттарын. Сатана. Билинне батыга сылдьар. Чэ, бэйи тохтоо, бэһис буоллахпына ити киһини иэстэһиэхпит. Билин пока таҥаспыт мөлтөх. А, дорообо захан оҕонуста урунна кыйбытым бонньуну морзе албыкатын аха чэ так маны көрдүү дорообо зохан диэбит Коля Фомин дорообо призрак Цусима онньуккун призрак Цусимы хуока Интэриэһинэй аһа миэхэ. Тото. Так, гынан тугум ханна баарый? А, где задание? Короче, дэлби задание оҥоруохха надо. Око за око. Так, чтобы расплатиться с долгами, Маркос придумал очередной гениальный план обокрасть Циклопа. Он поклялся Алексиусу, что с его обсидиановым глазом они решат свои денежные проблемы. Поговорите с Маркосом. Ну да. Оттон Маркос паркада тиийэбин диэн боппуруса. Эттэххэ боростуой баатык этэллэр еще баатык поговорить. Атым. Ок кэллэ. Оккон атым единорог бу бут көрү бу. Ойко ойко. Хаба! Дер. Пин диэмэ. Чэ бардыбыт кытаат нуко. Аны аты аппыт кайынан таккыбат көрүҥ уолтара. Хайдаҕай аҥатым. Чөй да ок кайна. Туох тигин? А, те космотрбун оҥотторуом бүгүн аппар. Бэйэм аппар уруттарыам этэ аппын. Бүгүн бу апгрейдатым. Хайдаҕай атым? Туора нуко, туора, туора диибинэ. Туора киһи суолугар турума. Киһи суолугар турума диибин. Туора яппасмаат! Тоҥ тостор диэмэ. Эрэн! Иһаҥа тиэ космотурдаммыт атын. Өссө. Табардыбыт. Ити хабначытта. Кулуччутта. Кулутта. Итлерге наадыйма. Итлери бааска ябыт, олиһин курутуйдарбыт. Элла! Ну давай. Так. Ага. Чэ бүттэ. Бүттэ. Тур манна. Так. Сигналкабытын. Чик-чик. Хобба эбит. Аппытын уорбаттар оччоҕуна. Тохтоо, ити бөрөлөр үрэллэр. Бөрөлөрү өлөртүөххэ наада. Манна Ханна бараалла? Улуйа тиэннар. Ол сылдьар. Тутар. А, ох, хомятым. Ха-ха. Железо. Ну, маны барытын хомуйа дер бу. Так, древесина не надо. Может, соберем что-нибудь? Замутим. Бар, кэлин дьиэ туттуохпут. Тур, тур! Сигналкам. Ханнара улуйар сатана. Чэ улуйдун. Чэ туораҥ, туораҥ. Ону ман кэстим. Бар ке бар. Кыстаҥнаама. А, вот и ты! И как раз вовремя! Угу. Циклоп важнее какой-то там древесины. Поговорим? Я подумал то же самое. Надеюсь, у Друзилы есть чувство юмора? Ну, твой план? Итак, я должен свести счеты с циклопом. Угу. Как и ты, мой непримиримый друг. Он бы не искал меня, если бы не ты, друг мой. Точно. Но, клянусь, я покончу с этим. Раз он не хочет отзывать своих головорезов, мы сделаем так, чтобы он пожалел об этом. Ну как, как, как? Объясни, придурок. Не тяни резину. Не тяни презерватив, тем более, долата. Резину, ден, доктора. Продолжай. Это... Так, продолжай, ну. Уж излагай, что я должен делать? Ты хотел сказать нам. Я умней и буду тебя направлять. Это я Так умней. что мы команда. Ну, конечно. Скажи, чем дорожит циклоп? Людьми? Землей? Хатта билет Судами? Нет, обсидиановым глазом. Ближе к делу, Маркос. Ладно, мы украдем его. Ты тронулся? Сначала деньги, теперь его глаз? Тоже обсидиановый глаз. Мы победим и разбогатеем. Мы убьем двух зайцев одним глазом. Будет сопротивляться, лишится обоих глаз. Нет, нет, нельзя, чтобы циклоп тебя заметил. Действуй скрытно. Значит, мне пригодится мой новый лук. Циклоп хранит глаз дома, так как очень дорожит им. Мудрое решение, но ты преподашь ему урок. Кто когда цикловый? Биир хараҕын ол устан ханнар уура о хараҕын. Я правильно понимаю? Я не Ханна знаю, олорор где циклоп. живет циклоп. Ступай в Ол западную диэки баран, часть ол острова. көрөҕүн да ол. Его логово 17 там. квартал диэки. Надеюсь, он Дьэ ол крепится. туга. Ты видел, Ата сколько ломбарка дают за туттардахпытына обсидиан на пиздец Кефалинии? хаччы бэт Нет, не видел. Куботалыбыт тача. Вот же, Конечно. а это не просто Хараҕын обсидиан, туттарбыт он с золотыми ломбарка уонна жестко прожилками, күүлэйдиэхпит буоллаҕа золотыми. Заебись Не зря идиэхпит циклоп өйдөөтүн да. бережет глаз для Зодиак особых оннук маннык. Выручку мы Да ладно, отдадим то ему. чуй чуй. Она Оннук покроет бээ буолла часть дии. долга. Нормально такой Виноградник дохун. Мэтэ дорого ты стоит. маргытым хаччы. Ладно, Да ладно, чона. но в Балау этот раз паллади. не жадничай. Суббота туһугар. Что? Оннук оннук. Зря ты так, Алексиос. Это твоя сущность. Принеси мне глаз Мин и хаамай поймешь, что өйдөөх киһибин. заблуждаешься. Мин Не короче забудь, такуйдубун не выдай себя. эн долбоебкун. Помню. Эчен хада хинник Если диэбэтэ. ты справишься, Оннук маннык циклоп диэмэ не короче мин отрежет нам хаамай өйдөөх головы, киһибин. когда Короче мин вернется. такуйдааччыбын. Бараҥҥын уор. Халлыгараабаккаан. Өлөрүм би Тэшкин кете кайыр маннык туорын навык баары бит олар. Кайри бу. Кайри ити көр. Хөт. Хөт. Кумар вроде хук. Кынаман туора хабахатыр. Наркоман быһылаахпытта. Так, атым ханна баарый? Туораҥ! Барыҥ тарҕаҥ! Тарҕаҥ диибин, барыҥ! Барыҥ дьаатыр! Тууманна мустаа дьааты! Бар диибин! Түүн буолла! Тарҕаҥ! Өбүлээбэппин манна дьиэннигэр! Тууманна бар дьиэҕэр ёбанай! Туох диибин? Бар диибин дьиэҕэр! Бар диибин! Барыҥ тарҕаҥ диибин! Били марын киининник диэппит, били бэһэ сууревиннаах киининник диэппит. Наверняка его спрятали. Так, э, тохто, оттон били тугум ханна баар? Машинка моя. Па, атым куотаабыт. Так. Циклоп живот, а, живот, живет на Кефалинии. Его дом находится к западу от проклятой долины Пали. Глаз должен быть в логове циклопа. Так, значит, биһиги циклоп дьиэтин билиэхтээхпит. Аа, бу манна барыахтаахпыт. Манна көрдүөхтээхпит. А это чё? Жуткая лихорадка. Ох, ох, итин аттыох, аралдьыыма. Сразу циклоп тикки барыахха. Бу дикки барыахха, көрдүөххэ. Глаз должен быть в логово циклопа булуохтаахпыт. Ол аты бу дьэ буохтаах. Неоткрытое место. Ити тарҕаспаттар киэһэ иһити мусталлар киһи барда даҕаны билим покердии олорбуохтаах. Сөбүлээбэппин мин. Уонна миа доля бэссибэттэр. Ол ити кыыһырабын. Туох куһаҕан киитэҕиний диэмэ. Так, дропаемся. Ону маны барытын ылабыт. Нам это надо, пригодится. Устан, көдөр устан. О! Бу ити курдук. Так, Икар, кэл манна. Так, блин көрөбүт, Икарбытынан көрөбүт. Дьэ бу туһалаах. Оо, хайна тохтор ну-ка. Лабдак. Ага. Еще один придурок. Три придурка. Четыре придурка. Тут, о, придурков становится все больше. Тоҕо элбэхтэр ну-ка. Тоҕо элбэхтэр. Тугуй бу? Праксис. Что за праксис? Глаз, я тебя вижу. А, глаз, я тебя вижу. Бу ведь. Так, ол аата хайдах гынабытый? Тота арай мин мана. Тыалы кытта тыал буолан диэ маны киирэмин. Эн уоран биэрбэккин хатан а? Таах көтөн ман хараҕа ча ол даҕаны көмө ча буоллун. О бу кин түннэри утуруктуу турар бу кин түннэри тэбээспит киһи баар ини. Умантан. Оол онно баран таастары көрөөттө. Оол атааһы. Онно баран түһүрдүлэ. Хайда? А это что-то? Чугаһатаҕын да? О, туох эрэ баар дии. Бу манна эмиэ көрүөххэ наада эбит. Үчүгэй батух. Акула бөҕөтө баар буолуохтаах, конечно. Чэ, все! Парень диэмэ, ты мне больше не нужен, придурок. Чип-чап диэмэ. Ньалбырҕаан көрөрө. Так, өйдөөтүбүт. Ко мин тохто бастаан луукпунан луукпун хайдах ытар ох хан ылла дии луугун. Ити хайдах буоллаҕына хаабылалар. Аа, просто маннык гыннахпын луук буолаалар диэ. Онон кама Аа, ити дьэрдэ навыгым. Ити навыгым туох диэн этэй? Тохтара? Способности. Туох диэн этэй да? Приблизьте изображение, чтобы пустить стрелу, которая несет 34... О. Угу. Итинэн туһанар эппит. Короче, действуем абсолютно как точности как ниндзя. Ниндзя Блейд. Короче, туох буолабыт. Тихо. Шш, айдарма. Туманын ниндзя курдук дьыхынада. Мына хыллар инде Лишь бы бу не заметили. Чак оттон хыллар хыллар инде. Бу. Бу аны көрө, тото каптай. Нужно укрыться. Я могу затаиться в кустах. Ага. Тото бидилен рек, отой нин спецназ курдук. Аны кынабыт, көрүнөр бу. Биддер көдөрөм доҕоттор. Нет, өлбөтө бүтті. Мя! Ха-ха! Нужно найти лучника. Как можно найти лучника, если ты дебил? Малака. Глаз так тщательно охраняют. Лучше не лезть на рожон. Хата үчүгэй баатыкытын буппут. Көр ол халлааны көр. Бу үчүгэй бол условия оҥорон биэрдим уолга. Өссө миэхэ хаччы төлүөхтээх. Бу үчүгэй баата көрө, хулстары көрө-көрө. Оо, бээһэн хаа да үчүгэй кэрэкээ, кэрэчээн да баа кыһыттарыттым диэн. Билигин токкуйдуу-токкуйдуу хытынаар бу. Удобно баата хытыммыт. Өссө бу хыттык курдук хытыммыт, а ровно. Условия оҥорон биэрдим уолга. Өйдөөммүн. Ону сүҥсүһэ тыгыдьар. Нужно найти лучника диир. Ким киниэхэ уонна маннык хайыаҕай? Көмөлөһүөҕэй? Так, тохто. Петр Колтукскай эҕэрдэ ИП буоллуҥ дуо Зохан диэбиттэр. Уох, тоҕонук диэтигит здорово, Женя диэбит. А, Колян здорово, Валхалия саҥата буолуохтаах. Матрена Ноговицына, привет, э, мин былырын оонньообутум, э, хэп диэбиттэр, здорово, мен былыр икки чаас эрэ курдук оонньообута, бу саҥа тахсыбыт ассасин Хуа, хаҥа буотах. Төһө сайынныҥ бонньуга хайда иликпин пока что. Здорово, бро, Колян, здорово. Так, лайки, тохторно. Хм, логистика куйдуохха. Бастаан, бу киинэттахпын иһитигит миэхэ үүрэн кэлэр, хэп? Ытылырыахха наада диһаныгым бастаан. Ону табыахпыт да диэн баара. Төбөҕө ровно. Извини, шутка! Мен моток Хаалыска турар билбэтэҕим. Ты шуткалаан оонньоо оонньооттум. Бүтүҥ! Түксүй елкалар. Ити ытын ыҥырыахха наада эбит. Хаамысканы көрөммө ытабын диэти. Никого нет диир. Уох, уох ким даҕаны бар дьиэҕэр. Үлэҥ, үлэҥ чааһа бүттэ. О, шутка. Нет! Кухата. Убийца лучников! Ха! Давай, на товары. Ыккын иди кэлиэххин. Я посмат. Тото! Кем Тур! Ону бу диэки быраҕаайык. На кыдьык ходьук хоҕустук онньуктааххыт хаһан баар. Ыксаада ыксаа буолаҕат. Бу маннык ыттын. Суордар сииддэригэр аруобуна бу. Айылҕаҕа айылҕа хайдарын туһугар. Бу суордар кэллэр маны иһиирдэр. Онто суордары туох эрэ иһиир. Туох эрэ иһиир, олору эмиэ туох эрэ иһиир. Олох круговорот жизни бара турар. Өссө маннык төбөҕө өссө ытан биэриэххэ маннык. Паар бэтээ буолу. Мэ! Тохто өссө биирдэ, өссө тыыннаах буолу. Хаххана лугун көстөр эбит. Тохто. Харахха. Лоч! Буо. Это тохто, туох барыта истээх. Ону ону кылмаммыт бу диэккиттэн тыккана. Кулгаахха баар истэ өтөрө буолу. Лоч! Бүттэ. Я билим маас точно өллө. Өллө диye долгуйума. Өллө точно өллө. Мен бар. Долгуйум бүтүн. Оннук маннык диэн. Элбэтэ буолу. Өссө биирдэ ыттиэмэ. Үстэ ыттым бу төбөҕө. Көрдүгүт да бу. Бэйэҥ оһук. Уус. Уус киһибин мин бу. Көрдүгүт да. Ха қана. Стрелабын түттэрэллэр эппин диссе. Туо дьиикэ үнүтэ. Тохто бу ыты. Жучка, жучка. О, қана. Ха-ха, заткнись, собака. Дьэ, барыларын дьаһайтаан эрэбит. Ху, главное өлүөхпүтүн наада. Бачча дьаһайтаан дьаһайтаан маны биир киитте кэлэрин аллахпытына дьэ иэдэ. Оо, ол киһини баран өлүөххэ наада эбит. Доктор, өссө, өссө ким баарый? Көр дьэ хараххынан. Ким баарын? Чөдүк көр. Так, логовый циклу... Чё? Ага. Ну вот. Хайна дьонно бу тахсааннары өлбәни. О, өссө биир ыт баар эбит. Бу диэкинэн көтөрө. Боттүн көр, боттүн көр, үчүөдүк көр. Харахханан көр. Эмэһэҥ үүтүнэн буолбакка. Буо. Бу туһалаах паа туоҕа эбитэ. Суор эбит. Хай бу дьоннор утуйа сыталлар да. Тибээһэ шоулаан ман утуйа сыталлар. Ыйдьыбыттар ду. Ута баар коронавирустаабыттар буолуо. Биллибэт. Дьэ хайдах буолар? Так, короче, маннык гыннахпытын туох да суох, туох да суох, туох да суох. Чэ бүттэ, көтөн бүт киһиргээмэ. Инни бэбэ кииримэ. Так. Ага. Альт показать цели в этой области. Хок, каччы. Ай, ну-ка. Ханна снаряд ытарбытты бу? Танка снарядтар ыталлар ди бу. Фугас. Бабака снарядтар ыталлар. Атын үйә кэлэ аллым ду. Хайдах ту. Ити ыттаах киһинилэр наада. Так, биһи маннык гыныха. Эн олор ту аппалла диye. Ити киһинилэр наада. Бу бу бу. Хай были сылларыйан. Оккана. Табый только! Табый! Кая! Тугу таппат кылар. Куот! Қапта қапта куота. Э, кете кайбы ки таппаккын иди. Қастатта. 215 татта ровно ақтым. Он таппата тугу даҕаны. Бу. Во, молодец! Дигуду булуктааххын буолла ди. Киһи үөрэттэҕинэ. О, а табаргы ыарахан эбит а так. Чэ боллу. Үөрэнэн иһэхпит. Ничего страшного. Первый навык есть. Икки киһини как-никак өлөрдүбүт. Киһибит аснаалла. Үөрүү-көтүү бөҕөтө. Бу. Бу. Так. Манна луктарым баалларда да. Ити утуйатар дьоннору ото хабарҕаларын быһыта ото айыкмаарыбын. Оны ыстонан ин түспэтэ буода өлөрүддү. Кытыкка. Дьоно хайыам баары бүгүн дьэ үлэҕэр таккыахтаатын. Этэ хатаабытым баары. Ха-ха! Оны эмэһэҕэ эмиэ тыахха. Мэ! Так, бүттэ. Все. Ыл бу киһини. Оннор кистээх, аннар бырах тухайаду. Аа, эти аты кистээтиҥ да. О, кувалда. Чо боллу, ылыахха. Угу. Бу аҕыйах паахаччыны биэрэллэр. Иккилии инер доллар курдук биэрэллэр. Ити драхма. Туй бу, үс эрэ ити. Ныр көҥөс дьоннор. Ууру буолуохтарын нормально. Биирдии иккилии миллион ууруохтарын. Макгрегор индиятын халыкка надо. Тоҕоллум маны дьоннору тууһугуннараары. Бырах төттөрү уур. Тута, мин бу дьоннорго хайдары өлөрүөхпүн наада эбит. Хотя өлөрүөххэ сөп буолуой. Идея есть? Шш, тихо, айтаарма. Көрө, муннун хастаатар. Тута, бастаан отох киһилэрин көрүөххэ. Баю, баюшки, бай-бай, баюшки, баюшки. Так. Шш, тихо, Айдарман. Айдарман диэтэхпит тоҕо хаҥардаҥар буолаҕа тиһаата. Лайкытын баттан. Так. Даже... О, тихо! Тихо, тихо, тихо. Даже сказки спать ложиться, өлөрүөн! Өлөрүөххүн Тэп уонна мэ! Ханна өлбөт ти бу? На! Ханна өлбөккүн, а? Ебаный. Сука. Киэр да? Оһ, киһи Ой, көтөх. Бу кыыс быһыылааҕа. Аны кыыстаах уол хоонньоһоппуттарын бии. Иэкэс-миэкэс буолуһаттахтым мен бугур быһытын. Э, тохтоо хаддара. Туатык. Правдоподобно хоппатык кырыырдым. Ну хаддара аны хоонньоһотоллорун кудугурук канада. Подозрение хуох курдук. Э, манныгы пакы похадах кэлэр манна тур тур киһи эрэ барытын. Э, дьаханники тымарыйнага хаддах кэл манна. Э, дьахытын короче. Онньон ден ухуйхалай быккыт утуйбуккут. Так, киһи үчүгэйдик ытар. Тоқта, ким эрэ көрдө? Ким эрэ көрдө? Нет, лучник! Иди киир. Ой, бак Куттубут. Вижу, диэмэн! Аны ыттаах илги баран эбит. О, барсы тугу ити? Хахайды туохту бар. Кот ко. Аха, биһиги бит Ямакаси буолла дии. Ким диэтэ? Мамакаси, Ямакаси. Уйкаси. Та ыт уонна. Таккан бүгін көрінер. Тоқта. Төттөр киирек кабанны. Акарылар. Э, таккамар, инде таккамар, акары. Түс, а, тупой. Түс дибине, түс. Этик. Мә. Мгм. Хана атравалак. О! А, кем мында ханы готаргынан? А? Зохан здесь. Всем конец. Апа! О, ыттаахтар хаата. Бага бар. Бар. Ыттара баха көрөбүн отой. Мә! Аха! Эсэ ким баарый? Ким манна? Устик Аа, бүтті! Атырабалах! Мә, мә, септа! Я посмотр. Индигин. Вот, бәрәдек. Маарыҥаттан ниндзялыы сатыы дьон. Никиман барыларын никуҥхас. Пеш, пеш, пеш! Кыныктаахыт. Танка курдук дьиэни курдары тыылыы сатыы сылдьар Ну, ото онну курдук. Ой. Так, танкала эйиэхэ танка эрэ барсар. Здорово, Зохан диэбит. Скич, здорово. А, донат тостога так бырыһыннар, ону билэбин от донат от доната пай донаттартан оннук туох ини бэккэ-бэккэ таанчыга курдугу тыалаа диэбиттэр. Как типы, дороба. Так, тохтара. Чоҕом юққа. Так. Киһан атын түһэрмэҥҥит иһити Данил Платонов. Если тебе не нравится, эн туохтан таккаал стримтан. Тоҕо инник хайыылыр оҕону акаары баадык. Эйиэхэ танка эрэ барсар. Типа бля араар ин диэбит курдук. Араар танкала. Ол биир киһи атынан араара эспэт буоллам не оонньууну. Эбэһээт киһи настырыатын ыһа атаанна, хайа атаанна. Если вам не нравится, просто көрүмэҥ. Атын дьоннорго интэриэһинэй, сорох дьоннорго. Вот как-никак 33 онлайн бар дии. Син көрөллөр бу туох эрэ баар буолан. Онтоҕо бэһээт туора танка танка бастар туох бастар. Хайа. Били ГТАшниктар курдук буолумар ГТАшниктар эмиэ оннук гынааччылар наар. Танкалар ордоххуна э танканы араара эбис танка таскаа баҕайы. ГТАны холбоон диэн. О хас биирдии кимниин уларыта дьиэппит эбиһи. Барыта специально дэттэн таххар дии. Туох туох этэй? Былаан быһыытынан. Ханнык да стример оннук уларыппат бики ханаатынан бу маннык оонньуу бастар диэтэҕинэ хэба аччоҕуна выход диэн баран так Данил ким этэй Данил Платонов танкалаа диэтэ короче танка бастар үһү онон бырастыгына гытыт выйти на рабочий день диэм уонна танка ол бэһэбин танка олдохпуна буоллаҕын ким эрэ гытаалыа диэтилэр очон доктор танкалаан бүттүм доҕоттор бу манна бии киһи чаакка короче танка бастыбат гытаалаа диэтэ ол иһин буолла туохха барар Оннук буллах бит онньуга онньоҕот да буллахпыт тиһатаан. Понимаешь? Ону хаддаар били киһи үчүгэй баар настроение ыһаа инник гынаргыт. Инник гынаргытын баһаалыста тохтоторгут эбит оллар, өйдүргүт эбит оллар. Типа уже настроение ыллаллы, ёппас мат. Абааһы көрөбүн инник хайыылларын. Ханнык да стример билээбэт инник каналларын. Хим биир сыанаҕа таххан концерт бирбиэн биэн тиэр ыллыы турдаххына, аа били тоҕо бу ырыаҕын хит ырыаҕын эн били атын ырыаҕын ол ырыа ордук эйин диэбитин. Ону ыллыы тур э э да А сеп аа тохто тохтор эти алты сэрээттэн үһүс миэстэҕэ олорор ки атын ырыаны ылааты. Тохтор диджи э эти звукач уларытар ырыаны маннык ырыаны бу ырыаны ыллыырыбыт. Бу ырыа бассыбат үһү миэхэ диэбит курдук. Били туора били сирбит талбыт дьон баатык хайаамаҥҥа ти. Би кыраа курдук. Ити мин өйдөөбөтүм ити. Уже оонньуубутта кэтэ алым. Ханна туохпун ылым дуохта сокровищебын. Э ылбыппын верните глаз. Ити баар дии. Глаз маркасы ылбыппын онно көрбөтүм даҕаны. О, Зевс, циклоп настроен серьезно. Любой стримерге хим биир хими настройдаах буолар. Билигин настройум ыһыллаалар. Инник акаарбаатык ытаан киэн бардахтарына. Ытаан буолуу. Инник тугу сөбүлээбэтибит хайабатыбыт диэн. Ол аатын мин уже үлэм хайгыһын буолаалар. Тугу кынаатыгын дьоҥҥо кыаллатыгын. Онтукаан акаарбаати бассыбаппаа диэйин диэһэллэр уже. Уже хаҥырыккын да барбаккын. Билигин уже хаҥатыгын этэ хуоҕонньуккун баар. Просто тупо. Тоҕо никкаларын баар саатаан өйдөөппүн. Эгеист баатык сыһанналлар эбитэ буолла. Барын эрэ хаатар манна. Ити бар, блин, кыһын барын баларын таһарын. Көннөрү манна баргытын лөртүм отой. Аны хыгы да туох тиийбэт эһиэхэ. Атаахтааман, ябанай. Так, хайыахтаа этибини? Так. Хайыахтаа этибини? А, глаз маркасы. Отон ханна ыллым башы глаз маркасы. Ханна барый? Туох тэрилин ыллым? Хатаан өйдөөн көрбөтүм даҕаны. А, бу кэллэ. Циклоп всегда предпочитал изыск, а что может быть изысканнее обсидианового глаза? О, қана! Кэлэр манна. О, қана! Отрава! Күндүстэри бааска ыйырын эминде, туох дьахайна. Бу Ахиллес буоллаан мин. Ата элбэх хаччылаах киһи дьэрэбити. Бу! Чүй бакы ылын өлөрөөс биттэ. Боги, надо что-то делать. Ха, боги, тебе надо что-то делать. Придурок. Бырах манна. Оҕонньору көрүө, билиэ хуа. Так, короче, харахпытын ыллыбыт, харахпытын аҕаллыбыт. Харахтаах Эй, буолуҥ диэн. осторожно! Мэ, Знаешь, блядь, сколько хараххын там было охраны? ебаный. Учитывая, сколько их сбежалось, представляю. Я ведь просил не шуметь, но ты им задал. А все проклятый камень. Продав этот камень, можно купить дом. Купить дом, да, а вернуть долг циклопу нет. О, не грусти. Вспомни, как было весело. Так, по-твоему, это весело? Мы все еще в долгу перед циклопом. Хадахымки, тохтибики. Да? Кому как? Мне не нужны неприятности, Маркос. Все получится, поверь. Зачем мне лгать? Я лучше промолчу. Возьми глаз, но не продавай. Торговцы не поверят, что он наш по праву. Все знают, кому он принадлежит. Да, Чем в глазницу, лучше к нам. думаю, хватит на сегодня. До встречи. Стой! Прибыла лодка. Я вижу ее впервые. И? В нашем городе таких красавиц нет. Думаю, это циклоп с друзьями. Вернулся? А, я когда-нибудь вздохну спокойно. Убей их! Одной заботой станет меньше. К тому же с виду его люди богаты, как крёс. Им хорошо платят. Сплошная выгода, друг мой. И Ол аата правда, хараабыл кэлбит Мне быһыылаах. нечего терять. Брось, тебя никто не одолеет. И где они? В заброшенном доме на восточном берегу. Кто знает, какие сокровища он таит. Отправь их к Аиду, забери все и... Мы богаты! Э, чэ пора идти Часть диэххэ. сокровищ я оставлю себе, так и знай. Не пытайся спорить. И не драхмы для того, кто послал тебя. Остатки в уплату долга. Никак иначе. Что ж, ладно, пусть знают, как у нас заведено. Или пролей кровь, или умри. Во. О, бэс буолбатыбыт. Ёлки-моталки. Чэ доҕоттор, аныскыга аһалгыахпыт. Утуйуур буолла, 11 аҥаар буолла, сарсыарда эттиттэн туруохтаахпын. Настрой да ыһылла алла, хайда эрэ куһаҕан баабылааллым. Хайда эрэ бу маннык үчүөнньүн хайда эрэ настройдаах оонньуохпун баарабын киһилии, хайда эрэ бэһиэлэйи охпатык оонньоотохпуна лучше оонньообатах ордук диэбит курдук. Вернулся таки. До следующего настроя. Так что пора всем спать. Зохану надо пора спать.